GB 7:08 oras sa Pilipinas. Hatod sa Saindo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dain kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. July 11, 2026, aldaw ngunya na Sabado. Kuya pang headlines kan mga darakulang bareta. Ordinansa kan Sangguniang Bayan kan Daraga para sa pagmuknanin internal audit system aprobado na. Primerong semana kan proceeding sa impeachment trial ni VP Sara Duterte dakulan kontento. Sigon sa legal luminary kan Albay na si Attorney Jong Bunafe. Bicol Region narehistro ang 7.6% na inflation rate kang Hunyo 2026 na masalangkaw sa national inflation rate. Gobyerno Probinsyal kan Albay makondukta nin Peso Albay Job Fair World Cafe of Opportunity sa Agosto 20, 2026 sa Albay Astrodome. Sa lado nasyonal, Korte Suprema ibinasura ang petisyon kontra kay Senador Chis Escudero may kinaraman sa campaign donations kan 2022. Dating Supreme Court Associate Justice Adolfo Azcuna kontento sa dalagan kan impeachment trial. Inisyatiba sa civil registration pinalawig ni PBBM sagko 2030. CIDG hihigpitan ang visitation kay Senator Rodante Marcoleta sa PNP General Hospital. Sa ibang nasyon, Intel may kinaraman sa panibagong assassination plot kan Iran versus US President Donald Trump ipighiras kan Israel. Baretang Sports Cebu City napili na host kan FIBA Women's Asia Cup 2027. Detalyes, mga tugang kan mga bareta sa lado lokal. Kami Ang po ang baretang inyong ini. magiging tagapagbareta. Ako po si Henry M. Ako man po si Jasmine Baloloy. Ang baretang ini, hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Aprobado po kan Sangguniang Bayan kan Daraga Albay ang ordinansang may katuyuhan na magkaigwa ng internal audit system sarong dagdag na departamento sa lokal na gobyerno. Sa entrevista kan DCGB News sa author kainin at si Konsyal Ian Makasinag, sa iyang sinabi na ang pre-audit ang trabaho kan bagong departamento na nakulang tabang para masiguro ang transparency sa lokal na gobyerno. Sinabi ni Makasinag na pigi-require ini kan Department of Budget and Management o DBM sa mga LGU dahil ang Commission on Audit o COA, iyon post-audit ang naghihiling susog sa rules and regulations matapos gibuhon ang report. Alagad bago pa man ini makaabot sa COA, dapat na munang umagi sa internal audit system tanganing reparohon ang mga rekisitos kung nakakasunod sa ley. Magayon yan, por dahil na nga ni dakulon baga ang requirement mo niyan, lalo na ang transparency, accountability. So, pagabos ng mga yan, matsi-check kung ikaw ang internal audit service ang sarong munisipyo. Councilor Ian Makasinag. Sa paggasto kang kwarta, asin ka po. Sa entrevista kang DCGB News. Dakulan kontento sa enot na simana na dalagan kan proceeding sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa entrevista kan DCGB News kay Attorney Jong Bunafe, sa iyang sinabi na bako sa ng mga senador ang kontento kundi maski ang mga midbid na eksperto sa ley, as in personalidad na nagsusubaybay sa impeachment, nagtauman in positive reviews sa pamamayo ni Senator Chis Escudero bilang presiding officer. Tinawan doon ni Attorney Bunafe na bako madali ang trabaho ni Escudero bilang presiding officer. Haros kada aldaw, may procedural objections, constitutional issues, asin halabang argumento hali sa prosecution, asin defense. Alagad mantinidong marayan dalagan kan trial, asin madali na nareresolberan ang mga isyu na kaipuhan desisyonan. Dagdag ni Attorney Bunafe na dakulang bentahe ang pagiging abogado bilang presiding officer. An impeachment, bako sa naururon pampolitika, kundi sarong legal na proseso na nangangaipuhanin marikas na pagdidesisyon sa procedural as in constitutional questions.
Saro ini sa mga factors kung nata pinagkonsiderar out of respect na si Senate President Win Gatchalian kung abogado, pinagpili nindan sarong abogado na yung mag-preside sa impeachment proceeding kontra sa Vice Presidente. Well, it's a job well done at this point in time. Awantan ng kredito na kung saan nahiling pa ang impartiality kang presiding officer sa pagtao kay magkakanigong tsansa sa ambos lados. Antingog ni Atty. Jong Bunafe sa entrevista kan DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Mga tugang narehistro po ang 7.6% na inflation rate kang Rehiyon Bicol para sa all-income household sa bulan in Hunyo 2026, mas halangkaw kaysa national inflation rate na 6.4. Sigun sa ipinalawas na datos kan Philippine Statistics Authority o PSA Bicol, sa 6 na probinsya sa Rehiyon Bicol, narehistro ang pinakalangkaw na inflation rate sa Camarines Norte na 9.2, sinundan kan Masbate 8.4, Camarines Sur na may 8.3%, Sorsogon 8.5%, Catanduanes 6.2%, mantang ang pinakahababa man sa probinsya ng Albay na may 5.6%. Dadagpakan PSA Bicol, panginot na nagbubusol sa paglangkaw kan inflation, and food, non-alcoholic beverages na may ambag na 34.7%. Sinundan ini kan housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 25.5%, as in transport na may 15.3%. Makondusir ang gobyerno probinsyal nin Albay sa paaykan Public Employment Service Office o PESO Albay nin PESO Albay Job Fair World Cafe of Opportunity sa Agosto 20, 2026 sa Albay Astrodome sa Legazpi City. Gigibuhon ang aktibidad sa pakikipagdabangan kan Technical Education and Skills Development Authority o TESDA asin sa koordinasyon kan Department of Labor and Employment Bicol, Department of Migrant Workers asin Albay PESO Federation. Piging ganyarman kan opisina ang mga albayanong naghahanap nin trabaho na magpartisipar sa job fair asin aprobitsaran ang nasabing oportunidad. Mientras tanto, higos asin dedikasyon kang Legazpi Susi kang Legazpi City PNP para makuan pagiging top performing police unit sa Bicol Region. Angel Mostaza sa report. Gos asin dedikasyon kan mga personahes kan Legazpi City Police Station, matrayon po nilang nasungkit ang pagiging top performing police unit para sa bulan in Mayo asin Hunyo 2026 hali sa Police Regional Office No. 5. Sigun kay Legazpi PNP Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr., dakulang bagay man ang suporta na ipigtatao kan PRO 5, ang Albay Police Provincial Office, ang aktibong pakikipagtabangan kan komunidad asin ang lokal na gobyerno kan Legazpi sa panginganat ni Alcalde Hisham Ismail. Mantang siniguro man ni Tagtag na magpapadagos ang sa ilang mga police operation, kasabay pa ang mga community-focused public safety efforts na nagbubusol kan sa inda nga focus agenda para sa makapagtaon ng serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman bako sana sa mga Legazpeño kundi sa publiko. Nagdag na bareta, Angel Mostaza, DCGB News. Mientras tanto, man lain-lain oportunidad sa pagtrabaho giraray na i-ofrecer kan gobyerno probinsyal kan Albay ngunya na bulan. Detalyas kan bareta kay Karen Ala. May panibagong job fair naman na i-orkestrar ang Public Employment Services Office kan Kapitolyo sa pakikipagtabangan sa TESDA. DOLE asin na Department of Migrant Workers ang mga trabahong i-opresir. Biglalao man iyan nagikan sa mga manlain-lain na pribadong kumpanya kung saan sinabi na inian pwedeng maging marhay na kapinunan para sa mga naghahanap ng trabaho asin darakulang oportunidad pareho sa lokal asin internasyonal. Enot nang sinabi ni Gobernador Noel Rosal sa sarong job fair kan Kapitolyo na padagos ining magtatabang asin establisir nin mga siling na aktibidad tangani na matawan nin marhay na disposisyon ang mga albayano asin pagkabuhay. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News.
Nag-alokar po ang Department of Labor and Employment o DOLE Bicol ng 5.1 milyon pesos na livelihood assistance para sa mga parapadyak sa syudad ng Tabaco. Personal na inabot ni DOLE Bicol Regional Director Attorney ni Pomoceno Lianyo II ang nasabing asistensya kay Tabaco City Mayor Ray Bragais. Sigun kay Mayor Bragais, parte ni kan padyak ng Pangarap for Small Transport Workers Livelihood Initiative na may kamautan na magtaon ng dagdag na livelihood opportunity sa mga parapadyak. Siraram kang programa, nag-alokar ang ahensya ng pondo para sa pag-ibon ng 150 bagong padyak units na ipapanao sa mga kwalipikadong benepisyaryo kung sain. Padyak ang tatawanan ng prioridad. Ang mga parapadyak may luma ng unit dahil pa napapakaray o naipaparehistro dahilan ta luma na ini. Idineklarar kan Malacanang ang Hulyo 16, 2026 bilang Special Non-Working Holiday. Sa Malilipot, Albay, may koneksyon sa selebrasyon kan Lubid Festival. Basado sa Proclamation Number 1341 na pirmado ni Acting Executive Secretary Ralph Recto sa kusog kan poder na ipigtaon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Magaganigo na mataawanin oportunidad ang malilipotenyos na magpartisipar sa selebrasyon kan kapistahan. Dahilan kay ni suspendido ang mga trabaho sa Malilipot. Sa Hulyo 16, tanganing matawan dalan ang selebrasyon kan Lubid Festival. Mientras tanto, mga tugang Piodoran Port may problema ang pasistema kan Philippine Ports Authority sigon sa MDRMO Chief na si Noel Ordonia. Jimmy nasalita sa report. May problema ang MDRMO Piodoran sa pamamayo ni Sir Noel Ordonia sa sistema kan PPA sa nasabing banoan kung saan nanipig ngalas ka na mga pasaheros asin kan MDRMO sa kunata sa mismong pier asin mga gilid kan tinampo palaog sa Piodoran Port gulpi na mga nakapark na mga truck asin iba pang mga lunadaan nagahalat na makalunad sa barko kung saan dapat sa compound na ini kan PPA sa pagsabing may terminal fee na pinagkukolekta kantidad 30 pesos alagad maski CR asin na tubig asin mga bangko dahil nakakagamit ang mga tao sa pagsabing pakabayad pipaluwas ang mga ini sa compound kan PPA. Anhapot nata nagkukulikta nin 30 pesos samantalang daiman an mga pasahero nakakapahingalo sa laog kan PPA compound asin dahil nakakagamit kan mga pasilidad sa ngunyan habang nagahalat ang mga pasaherong pamasabate na makalunad sa barko nasa luwas kan compound kan PPA ang mga ini nagpaka-standby. Dagdag na impormasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Ibang drug pusher dai nakikipaggawgawan ni droga sa mga buyer. Detalyas kan Bareta kay Jomar Bien. Dai na direktang ipinagagawgaw kan ibang drug pusher ang droga sa mga nagbabakal sa Sainda. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Malilipot Municipal Police Station Officer in Charge Major Joseph Militante. Sigun kay Police Major Militante, ipinagwawalat na sana kan ibang drug pusher sa sarong lugar ang binakal na droga sa Sainda para dumana sa napikapon kan kliyente para makaiwas sa drug by bust operation. Ipigtaw niyang ehemplo ang nadakop ninda kasusaro na sarong taga-Banwa kan Bakakay sa may busay sa Banwaan kan Malilipot. Ang suspect na dakop mientras na pinagpupurot kay ni ang sarong patos kan chichirya na may laog na marijuana na iwinalat kan puser sa gilid kan tinampo. Sigun kay Militante, ang transaksyon pigigibo sa paaginin apod o text asin oras na mabayada na kan buyer sa puser ang droga itao na kan puser sa buyer ang lokasyon kung sa inya iwinalat ang droga para puruto na sana kan buyer. Jomar Bien, DCGB. Tinukar kan Committee on Tourism, Culture and the Arts kan sangguniang Panlalawigan kan Albay ang Municipal Ordinance Number 029-2025 o an Mabuhay and Salamat Gesture Ordinance kan Santo Domingo Albay. Sigon kay Santo Domingo Councilor Marvin Baloloy, katuyuhan kan ordinansa nagibuhon na opisyal na pagbati an mabuhay asin salamat sa mga opisina kan gobyerno, eskwelahan, negosyo asin mga tourism establishment para maisulong an kulturang Pilipino
na magalang sa pakikitungo asin matibay na serbisyo nakapalaman sa ordinansa ang paggamit kan mga nasabing pagbati sa pag-ako nin mga bisita, pakikipag-koordinar sa mga kliyente, pagsimbag sa mga apod sa telepono asin iba pang frontline services. Pigsusugo man kan ordinansya o an ordinansa ang Santo Domingo Municipal Tourism Culture and Arts Office, katuwang ang Human Resource Management Office asin Department of Tourism na magkaigwanin regular na Filipino Brand of Service Excellence, training asin information campaign. Ang Filipino Brand of Service Excellence sarong programa kan DOT na nagtataong ensayo sa mga empleyado asin tourism frontliners para makapaghatod nin magalang asin dekalidad na serbisyo sa publiko asin mga bisita. Mobile clinic kan daraga na binakal kan lokal na gobyerno, panagos ng napapakinabangan kan mga residentes. Joshua Bino sa report. Doro, diretso nang napapakinabangan kan mga residente sa munisipyo kan Daraga Albay ang mobile laboratory clinic na binakal mismo kan lokal na gobyerno para mapakusog ang serbisyo pang salud sa mga Daragenyos. Kung matatandaan, sa nagi na pakipaghuron kan DCGB News kay Mayor Victor Perete, maabot sa 4 milyones pesos na pondo ang ginamit kan lokal na gobyerno para bakalon ining naunambita ng mobile laboratory clinic kung saan man lain-lain naman na serbisyo asin laboratorio ang kaya kaining itao sa mga Daragenyos. Kasabay na digdi ang chest x-ray, ECG, CBC with platelet count asin na iba pang mga serbisyo. Ang mobile clinic nini pigagamit kan lokal na gobyerno kada aldaw ni na Biyernes kasabay kan programang Barangayan kung saan ang serbisyo medikal, dental asin iba pang mga serbisyo kan lokal na gobyerno pigdadara sa mga barabarangay kan Daraga. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Oras Pilipinas sa DCGB Bareta alas 7. Alas 7:26 nin pagkaaga. Magbabalik po kami makalipas kan mga patalastas. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pag tayo may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na. Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ako si Cha, dating McDo crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, McDo crew na naging operations manager. Ako si Rial, McDo crew noon, now a film director. Sa McDo, natuto akong maging responsable, mag-manage ng oras at makisama. Dito na buo ang confidence ko. Dahil naniniwala ang McDo sa akin,
Easy maging bestie. Unlock your best self as a crew or manager. Apply via Macdo PH Careers Facebook page or visit a store. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Tuhod, siko, baywang, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. DZGB Barreta alas 7. Baretang unyan mga tugang sa London National, tanganing mapakusog asin mapagayon access kan publiko sa serbisyo sa gobyerno. Pinaliwanag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang implementasyon kan Civil Registration and Vital Statistics o CVRS gikan o CVRS Decade sa nasyon sa 2030. Nakapalaman ini sa Proclamation number 1339 na may kamautan na masimbagan ang gap sa pagpaparehistro sa kapagakian asin kagadanon sa bagikan mas pinagayon na koordinasyon sa mga ahensya ng gobyerno asin stakeholders. Ang CVRS Decade nakatalaan
kunta ng magtapos kan taon 2024. Sa irarom kang proklamasyon, sinugo kan Philippine Statistics Authority o PSA na panginutan ang responsableng koordinasyon o pag-administer asin monitoring sa implementasyon kan mga programa asin inisyatiba sa irarom kan Extended CVRS Decade. Magipagtamangan ang PSA sa mga magkakanigong ahensya, lokal na gobyerno asin iba pang stakeholders para isulong ang reforma sa civil registration asin papagayon ang akses sa serbisyo para sa legal na pagkamidwid. Piging ganyar kang LGUs, non-government organization asin pribadong sektor ang aktibong pagpartisipar sa ipapautob na programa asin inisyatiba sa irarom kan pinalawig na CVRS Decade. Kontento si retired Supreme Court Associate Justice Adolfo Ascuna saro sa mga nagbilog kan 1987 Constitution na maging dalan kan primerong semana kan impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa Senado. Sinabi ni Ascuna na nagsusunod o nasusunod kan Senate Impeachment Court ang itinalaan na konstitusyon sa pagkondukta nin pagdangog. Siring man sinabi ni Ascuna na bako siya pabor sa naging setup kung sa inkataning ni Senate President Sherwin Gatchalian si Senator Francis Escudero na naidesignar bilang presiding officer kan impeachment court. Paliwanag niya na normally sa parliamentary practice, ang chair minapaapod sa sarong miyembro asin dai siya minatukaw sa kataning kaini pero sigun sa iya tibaad personal preference ini. May mga bagay o mas bagay kung ang Senate President ang mabukas asin masarado kan sesyon bago dagos ng itaong kwenta ang pamamayo sa pigdesignar na presiding officer. Ibinasura mga tugang kang Korte Suprema ang petisyon kontra kay Senador Chis Escudero na naghagad na pawaranin kusog ang rulings kan Political Finance and Affairs Department o PFAD o PFAD kan Commission on Elections may kinaraman sa campaign donations na naresibi kan Senador kan taon 2022. Sigon sa resolusyon kan Korte Suprema, may petsang Hunyo 2, 2026, ibinasura ang petisyon kan pribadong individual na si John Barry Tayam dahil sa nasa legal na remedyo na sa iyang isinumiter. Ang nag-ugat ang kaso sa naging desisyon kan FFAD na punduhon ang investigasyon laban kay Escudero asin kay Lawrence Lubiano, presidente kan Center Waste Construction and Development Incorporated dahil sa kakulangan ng ebidensya sa pigasabing pagsuhay sa Section 95 kang Omnibus Election Code. Mientras tanto, enot ng inako ni Escudero na nagresibi siya ng 30 million pesos na donasyon hali kay Lubiano, alagad piglinaw na wala siyang naging papel sa pagkuakan kumpanya nin mga flood control projects kan gobyerno. Sigon sa PFAD, separado ang legal na personalidad ni Lubiano sa Centerways asin warang ebidensyang naghali ang pundo sa kumpanya na naging donasyon. Sinawanin doon ni Tayam na wala sa iya o para sa iya dahil pwedeng pagsepararo ni Lubiano asin ang Centerways mantang sinabi niyang dahil pwedeng personal na kapasidad sa naang naging donasyon dahil haloy ng kontratista ang sa gobyerno si Lubiano asin isyo nin pangangaipuhan nin paglilinaw kan Korte Suprema. Siniguro kan Criminal Investigation and Detection Group o CIDG na mas hihigpitan ninda ang pagbisita kay Senator Rodante Marcoleta na sangunyan na sa Philippine National Police o PNP General Hospital dahil sa iyang mga kondisyon arog kan mild pneumonia. Napag-arama na kansandigan bayan ang CIDG dahil sa pagtugot ninda sa pagbisita ni Vice President Sara Duterte asin Senator Robin Padilla sa nasabing senador. Sigon kay CIDG NCR Police Colonel John Giagi na personal request ni Marcoleta ang pagbisita ni Duterte asin Padilla. Sinabi niyang sa kadakol na mga naghagad na mahiling ang senador, duwa ang pigtugutan ni CIDG Director Robert Morico II na iyo ang nag-aprobar ka nasabing mga request. Piglinaw ni Giagi na ang gustong sabihon kan lilimitaran ang mga pagbisita, iyo ang immediate family, legal team asin mga request na inaprubaran ang pwede sanang makabisita kay Marcoleta. Daiman masabi ni Giagi kuno arin makakaluwas nin ospital ang nasabing senador dahil nakadepende man ini sa medical clearance na maghahali sa mga doktor kan PNP General Hospital.
Pareta mga tugang sa ibang nasyon, ipigiras po kang Israel sa United States ang intelligence may kinaraman sa sarong bago as in specific na plano kan Iran na assassinate o gadanon si US President Donald Trump. Nagluwas ang report kasunod kan retaliatory strikes sa pagultanan kan US as in Iran na nagresulta sa kahaditan kan all-out war mantang pahali sa sarong summit kang NATO sa Turkey. Hinagad kan Secret Service kay Trump na iwalat ang sa iyang bagong Qatari gifted jet. Asin, imbes, ipinadara na sana ang bagong eroplano sa Britain asin naglunad si Trump sa lumang Air Force One pabalik nin Washington bilang security precautions. Sinabi ni Trump sa media, nalunad kang eroplano, naaram niyan ang patakot. Sigon sa iya gusto siyang mawara asin siya nasa kada listahan. Kandai pigdetalye ang pigtutukar na listahan, pinili ang lumang eroplano na piglunar ni Trump kaysa bagong Qatari jet bilang security precautions sigon sa US Secret Service. Baretang Sports, opisyal ng piglansar kan Samahang Basketball ng Pilipinas o SBP ang logo kan FIBA Women's Asia Cup 2027 kasabay kan pag-anunsyo na sa Cebu City ang masirbing host kaini. Gigibuhon ang kompetisyon poon Hulyo 10 sa Hulyo 18, 2027 kung sa inwalong national team gikan sa man iba-ibang nasyon sa Asia ang magralaban-laban pasiring sa kampyonato. Gigibuhon nagabos na laban sa state-of-the-art SMC Side Cebu Arena kung saan magkakaigwanin home court advantage ang Gilas Pilipinas Women. Sigon sa SBP ang pag-host kan Pilipinas sa FIBA Women's Asia Cup, iyo ang nagpapahiling nin padagos na pagrambong kan basketball sa nasyon, asin kan kamawotan nindang makapagkondukta nin mga world-class international sporting event. Dakula man ang piglalaoman na magiging benepisyo kaini sa turismo, asin lokal na ekonomiya kan Cebu, dahil sa pagdagsakan mga atleta, opisyal kan mga team, asin mga basketball fans, hali sa man iba-ibang parte kan Asya. Mga tugang Hunyo 11 kan taon 1860, 1860 namundag si Pio del Pilar sarong revolutionary general sa Kuli-Kuli na sangunyan Pio del Pilar. Kan San Pedro de Makati nangunyan iyoan Makati City. Ang sayang ama na si Isaac del Pilar na parauma hali sa Pasay asin ang sayang ina na si Antonia Castañeda sarong embroider hali sa Mandaluyong. Sa pagsilyab kan Philippine Revolution inarestar si del Pilar kan Spanish authorities sa pagduda na miyembro ini kan katipunan. Maski pinasakitan dahil niya pigtuga ang anuman na sekreto manungod sa katipunan, sagod na siya paluwason sa karsel. Nagpartisipar si del Pilar sa First Battle of Mandaluyong asin nangenot sa sarong grupo nin mga rebelde sa Battle of Binakayan asin nabawi ang Banwaan kontra sa mga Kastila kang 1896. Kang 1897 naging koronel na ang sa iyang rango asin idinipensa ang Bacoor asin Las Piñas matapos kaining ipromote siya sa pagiging brigadier general. Para po sa kamugtakan kan sa tuyang panahon, nasa linya si Ruth Pakalakan Pag-asa, Legazpi. Yes, marahay na pagkaaga po sa DCGB asin sa mga tagapagdangog. Ini po ang latest update manungod sa panahon ngayon na aldaw, July 11, 2026. Kasabago pong alas 4 ning aga, itong si binabantayan tang Typhoon Inday, base sa available data kang Pag-asa ay nasa 500 km northeast na po ng Itbay at Batanes. May maximum sustained wind siya na 140 km per hour at gustiness up to 170 km per hour. Moving northwestward po siya sa bilis na 20 km per hour. So nakataas po ang number 2 digdi sa portion kang Batanes as in number 1. Pero ngunyan sa Kabikulan, bali po ang nakaka-apekto sa tuya, cloudy kita, na may mga scattered na pag-uran na pagkikilat pagdaguldol, dulot lamang po ini kang habagat o southwest monsoon. Moderato sagod sa makusog na duro sali sa timog sulnupan, sagod sa sulnupan ang mairal na may katamtaman hanggang sa makusog na paghukol kang kadagatan.
Agwat po kang temperatura tangon niya naglalaro sa 26 agkod 32 degrees Celsius. Nagsirang po ang aldaw kaso bagong alas 5 23 ning aga masol na po at siya na alas 6:17 ning hapon. Philippine Standard Time 5:39 na po ning aga. Ini pong si Bagyong Inday, asahan tan na posible na siyang magluwas sa Philippine Area of Responsibility niya na aldaw digdi sa may northern part kang Taiwan. At bagaman ang pag-urantang ini pwede tang ma-experiensyahan hanggang ngunyan hanggang sa Sunday, and most probably pwedeng may pag-urang pa kitang Lunes. So yun lamang po. Good morning. Salamat, Rod Pakala sa report. Oras sa Pilipinas, Miss Jasmine. 44 minutos, makalihis ang alas 7. Mga tugang nagsurat kan Bareta na samuyang binasa, pinanginutan po ni News Director Mar de la Cruz, katuwang si Jenny Balyaran, Nicole Ann Gloriana, as in Shara Meleron. Asin ang report kan Megaforce Patrol. Kami po ang sa inyong naging tagapagbareta. Ako po si Henry M. Ako man po si Jasmine Baloloy. Radyo Klinika, susunod na. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga.